Риҵатәи ареликттә милаҭ парк агәаҭара аушьҭратә пункт анаҩсан, амҩаду акаҭран ахьыԥхасҭахаз аҭыԥқәа рҿы аусурақәа цоит. Урҭ мҩаԥысуеит Риҵатәи амилаҭ парк ахарџьала, иазоужьуп 30 миллион мааҭ. Риҵатәи ареликттә парк 15-тәи акилометр инаркны амҩақәа реиҭашьақәыргылара иалагеит мшаԥымза 30 аҽны. Зынӡа араҟа акаҭран ықәырҵараны иҟоуп 25 километра. Уажәазы ишьҭарҵахьеит ҩ-километрак инареиҳаны. Иқәырҵо акаҭран аҿыгҳара 5 сантиметрак ыҟоуп, аҭбаара 3 метрак рҟынӡа. Аусурақәа мҩаԥнагоит Гәдоуҭатәи аргыларатә комбинат. Март месяц аахижьҭеи аҽазыҟаҵара ҳаҿуп. Амшқәагьы сынтәа ишыҟаз жәбеит, еихҳнамҭақәозгьы рацәоуп. Хәыҷык ҳахьахьымӡакызгьы ыҟоуп, аха иаарласны урҭ аусурақәа рызегь хҳаркәшоит. Уи амҩа аҵырффара, амашьына дуқәа уа ибжьоуп, автобус дуқәа, ирԥырхагоу аҵлақәа, ашәаԥыџьаԥ игылоу рызегьы 2 метрак инеирҳаны, глубокая обрезка ҳәа ишырҳәо еиԥш, иҟаҵоуп. Коммунальная службақәа еиқәҳаршәеит, ҳаиқәшәоуп, агәамсам ақәгара, аӡы мҩангага атрубақәа еиқәшәоуп, афымца лаша еиқәшәоуп. Ҳара ҳахиоуп атурист идкылараҿы. Риҵа ицо аусурақәа жәаҳәарада маҷк ауадаҩрақәа цәырнагоит, даҽа аамҭанык еиԥшымкәа, зхыԥхьаӡара рацәоу атуристцәа рмашьынақәа анеилахо ыҟоуп. Амҩатә усурақәа цонаҵы араҟа амашьынақәа рныҟәара аангылаӡам. Аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәа амашьына ныҟәцаҩцәа мҩақәырҵоит. Араҟа аус руеит акымкәа абригадақәа. Џьоукы амҩаду акаҭран ықәырҵозар, Риҵатәи ареликттә парк абна ахылаԥшра аусзуҩцәа амҩа арыцқьара иаҿуп. Амҩа аҿықәаҿ изызҳауа аҵлақәа еилырхуеит. Аусурақәа цоит 27-тәи акилометраҿы. Есыҽны аус руеит 15-20-ҩык аусзуҩцәа. Ҳусумҭа ҳалагеит 14 километра КПП аҟынтәи абранӡа ҳаихьеит. Ҳара ҳапланқәа злааз ала, маи 1 Риҵа ҳнеиуеит ҳәа, нас амшқәа зыҟазгьы ижәбеит, иамуӡеит, мчык ҳааннакылақәеит, акы иқәит, аха ҳаишьа шыжәбо еиԥш ибзиоуп, аҷкәынцәа асменаҿы иҟоу ракәымкәа, егьыс еизоит, есыҽны рҽырԥсахны, абас иаԥшьаҳгеит сынтәа амҩа аиҵыхра. Ари нас автобус ааит, аспринтерқәа џьара ԥырхагак ҟанаҵоит нас. Аԥсабара иҳанаҭаз аԥшӡара ахылаԥшреи ацхыраареи еснагь иаҭахуп. Амҩаду аҿы иҟоу абордиурқәа ракәзар, амра ишахәҭоу иахьҭамԥхо иахҟьаны ашыцламшә рықәлахьеит. Урҭ ррыцқьара иаҿуп. Анаҩсан ауаҭҳарахь узго амҩа аҟынӡа ҳнеит. Аҵыс ацҳәа иахьашьҭоу атуристцәа бзиа еицырбо аҭыԥ аҿынӡа ҳнаӡеит. Бзиа изеицырбо еилукаауеит ара уанааилак. Хыхь ашьхара, ҵаҟа аӡиа Риҵа. Ажәа мыцхә цәазар ҟалап, асахьақәа рхы еиҭарҳәоит. Арахь амҩа ҳанаҵы, ҳара иаҳԥылеит Москвантәи иааны иҟоу атуристцәа ргәыԥ. Дара шьапыла мацара Ԥсҳәынтәи илбаауеит. Аратәи аԥсабара уаршанхоит, аҳауа акәзар, узхара иузылбаадом рҳәоит дара. Невероятно красивая страна. Я здесь в третий раз, и каждый раз я вижу её с разных сторон. Видел село, а теперь увидел горы. И это невероятно красиво. И контрасты, и гостеприимство. Ауаҭҳарахь узго амҩа уажәааигәоуп арыцқьара ианалага. Сынтәа иҟаз амш цәгьақәа заа ирылагартә аҭагылазаашьа рнамҭеит. Асы рацәаны илеит ашьхараҿ, ҳахьынӡахалазгьы, акадраҿы ишыжәбо еиԥш, џьара-џьара асы шьҭоуп. Ашьхара аҟынтәи илбааз асыԥсагьы макьана имӡыҭӡац. Ари ауаҭҳарахь узго амҩа ауп, араҟа макьана атурист сезон аарӡам. Аха аусзуҩцәа излаҳарҳәаз ала, лаҵарамза 15-нӡа амҩа рыцқьаны амашьынақәа рышьҭуа иалагоит. Араҟагьы амҩа злеиҟарартәу амазеин ишьҭоуп. Сынтәа ауаҭҳара иаадыртраны иҟоуп иҿыцу атурист маршрут. Ҳгәы иҭақәоу рацәоуп, ҳа ҳахьӡап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Абыржәы ауаҭҳара нас макьана асы рацәаны ишьҭоуп, ҳаргьы ҳзымҩеиӡацт уахь. Абыржәы ҩымчыбжь аҟара ашьҭахь ҳгәы иаанагоит, амҩақәа ҳрыцқьоит, убрахь арыцқьара ҳалагоит. Убра ҳанҩеилакгьы сынтәа еиҿаҳкаарц ҳҭахуп. Убра иара ауаҭҳара аҩныҵҟа атуризм аартра, атурпоходқәа шырҳәо еиԥш, раартра, уа иҟоуп аҭыԥ бзиақәа асас иурбаша. Иҟоуп Долина семи озёр ҳәа, палаточники ҳәа ирҳәоит. Убарҭ ирацәаны азаиавкақәа аашьҭра иаҿуп. Аусурақәа цоит, аха уи рԥырхагам арахь иаауа атуристцәа. Мы приехали на майские каникулы в Сочи, а из Сочи уже взяли сюда поездку. И, в общем, очень, очень здорово. Риҵатәи ареликттә милаҭтә парк аиҳабы Адамыр Багаҭелиа излаҳаиҳәаз ала, сынтәа арахь иаауа атуристцәа рхыԥхьаӡара удыргәырӷьартә иҟоуп. Ажьырныҳәа 1 инаркны иахьа уажәраанӡа иаҭааз атуристцәа рҟынтәи абиуџьет иҭалаз ахашәала 24 миллион ҟанаҵеит. Лаҵарамза 1 инаркны 5-нӡа 10 000 рҟынӡа абилеҭқәа рҭихьеит, уи хәымш рыла 3 миллион мааҭ. Амш ирынаҭар иахьа ара ицо аусурақәа зегь хыркәшахоит хымчыбжьа рыла. Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Баструкова, Аԥсуа телехәаԥшра.